Кӑшӑллӑ вирус ҫӗршыв экономикине, регионти лару-тӑрӑва самаях витӗм кӳрет. Ҫак тапхӑрта экономикӑна аталантарма тӗрев те, хушма пулӑшу та кирлӗ. Шар курнӑ предприятисене пулӑшупа тивӗҫтерес малашнехи ӗҫ-пуҫ йӗркине Чӑваш Енри экономика ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен оперативлӑ штаб ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин экономика ыйтӑвӗсемпе тимлекен оперативлӑ штабӗн канашлӑвӗнче ҫут тӗнчери лару-тӑрӑва шута илсе экономика аталанӑвӗн ҫул-йӗрне ҫирӗп йӗркелемеллине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, коронавирус лару-тӑрӑвӗнче йывӑрлӑхсем тӳсекен предприятисемпе организацисене кредит каникулӗсемпе тивӗҫтермеллине тепӗр хут аса илтерсе хӑварнӑ. Паянхи куна нумай енлӗ мероприятисем сӳтсе явса хамӑра валли палӑртса хунӑ. Хӑш-пӗр мероприятисене эпир пурнӑҫа та кӗртнӗ темелле. Вот нумай пулмасть, икӗ кун каялла Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче эпир икӗ постановлени йышӑнтӑмӑр. Ҫак постановленисене тӑрӑх предпринимательсем ҫӗре вот кадастр стоимостӗнчен 15 процентпа илме пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫак суту-илӳ укҫине 3 ҫул хушшинче татса пама пултарӗҫ. Йывӑр лару-тӑрура пӗчӗк тата вӑтам услам уйрӑмах шар курать. Усламҫӑсене хушма пулӑшупа, ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтересси пирки ятарлӑ указ та пулӗ. Унта налуксем пирки те уйрӑм палӑртса хӑварӗҫ. Хамӑр республика шайӗнчи налуксене эпир нумай таранччен пӗчӗклетме палӑртса хунӑ. Вӑл, паллах, ҫак пӗчӗк услам ӗҫӗпе ӗҫлекенсем валли вот тӗрлӗ енлӗ специальный режимсемпе налуксем пирки ӗнтӗ вӑл ҫав упрощенная налоговая система е НВД тата ытти енӗпе те. Паллах, эпир хам указпа тата муниципалитетсене те сӗнеп ӗнтӗ ҫак налуксене хӑйсен енчен налуксене предпринимательсене валли пӗчӗклетчӗр тесе.